بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. رواه البخاري ومسلم. Frer e ser an Islam, parmi bann pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou, apart iman oubien apart bonn sante, li finn donn nou seki nou apel letan. Sitan letan, li enn kiksoz tre inportan ki Allah subhanahu wa ta'ala dan plizier plas, li fer qasam lor letan, li dir, "والعصر", e par letan, "والفجر", e par lob. Kan nou ti tipti, nou finn aprann dan lekol seki nou apel prezan, pase, oubien fitir. Nou finn aprann kouma konzig bann verb, me zame personn pa finn explik nou inplikasion de sa bann tan la, prezan, pase, oubien fitir. Par exanp, konsernan fitir, nou kapav dir, oubien nou predir, oubien nou swete pou gagn sertenn kiksoz. Kelkefwa, nou pa reisi gagn sa kiksoz la. E osi kelkefwa, nou reisi gagn seki nou ti anvi. Me prosedir ki ena ant prezan, aster la, e seki mo pou gagne dan lefitir, sa li enn kiksoz ki inprevizib. Par exanp, si mo anvi gagn enn zoli lakaz, sa se enn fitir, mo pankor gagn lakaz la. Me ant sa lanvi ki prezan la, aster la, ziska ki mo gagn sa lakaz la dan lefitir, ena boukou kiksoz ki kapav arive, oubien boukou kiksoz ki mo bizin fer pou gagn sa lakaz la. Enn lexanp klasik, si mo pe anvi gagn enn lakaz, mo bizin sakrifie mo larzan, mo bizin sakrifie mo plezir, oubien mem ena ki pran enn deziem job, oubien ena ki fer zot madam travay pou zot kapav gagn sa lakaz la. E dan enn lot sitiasion, ena dimoun, li anvi gagn lakaz, enn sel kou li tande ena enn fami, li finn mor, li pena eritie, li finn gagn sa lakaz la. Pourtan, toulede ti swete pou gagn enn lakaz, me prosedir ant prezan e gagn sa lakaz la, li diferan. Sakenn, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete kouma li pou gagn sa kiksoz la. Kan nou get dan listwar de Youssouf alayhi salam, kan li ti reve, li ti dir so papa, "O mo papa, mo finn trouv 11 zetwal ki pe fer mo sijda." Yaqoub alayhi salam, ki ti deza enn nabi a sa lepok la, li ti ena lakonpreansion, li finn konpran sa rev la, e li finn dir li, "Pa partaz sa rev la avek to bann frer." An pasan, li bon ki nou dir li ki pa tou bann bon moman, bann bon nouvel dan nou lavi, nou bizin partaz li, nou oblize partaz li, parski zeneralman pa tou dimoun ki kontan nou boner. Donk, nou revinn lor Youssouf alayhi salam. Youssouf alayhi salam, kan li finn res trankil, so papa ti kone ki li pou vinn enn profet, li pou vinn enn lerwa dan lefitir. Me eski Youssouf, dan so lespri, antan ki enn zanfan, li ti atann ki li pou bizin abandonn so papa de fors, oubien li pou perdi so papa? Eski Youssouf alayhi salam, li ti atann ki li pou retrouv limem dan enn pwi? Eski Youssouf alayhi salam ti atann limem pou et vandi kom enn esklav? Eski Youssouf alayhi salam ti atann ki li pou rant dan prizon, answit de sa, li pou vinn lerwa e li pou vinn nabi? Non, mem Yaqoub alayhi salam, ki li pa ti kone, li pa ti konsian ki li pou bizin perdi so garson avan, konn soufrans, e lerla li pou retrouv so garson Youssouf kom enn nabi oubien enn lerwa. Finn bizin ena sa bann prosedir la ant pou kapav trouv sa fitir la. Tandi konsernan prezan, enn kiksoz ki bien sinp, ki pa explik nou, montre nou zis konzig verb prezan, me selman seki pa explik nou, seki pa met lanfaz lor la, seki kan enn kiksoz li prezan, mo pe fer enn kiksoz, sa letan ki pe pase la, aprezan la, mintnan la, li pa pou revini. E finalman, lepase, seki nou bizin kone, seki tou seki finn pase, nou apel li listwar. Tou seki nou finn pase, nou apel li listwar. E enn de bann karakteristik tre inportan de listwar, seki listwar li repete. Kan listwar li repete, ena bann konsekans e so bann rezilta osi li repete. Kan listwar li repete, li bien difisil pou nou trouv similitid, kiksoz ki pe resanble dan lepase avek aster la. Li bien difisil pou nou trouv sa kiksoz ki resanble aster la e dan lepase. Nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Bada al-Islamu ghariban", ki Islam finn koumanse kom enn konsep ki drol, li etranz, li pa normal. Sa se listwar, se lepase. Din Islam finn koumans koumsa. Bann kafir dan Makka, zot finn trouv sa din la drol e enn din ki pe al alankont de zot bann anset. "Wa sayaudu ghariban", ki listwar pou repete, hein, e din Islam, li pou revinn drol. Zordi, li finn vinn drol parski nou pe tini ferm lor nou larelizion. Si zordi nou met Koran, nou met Sunna deryer nou ledo, sa kantite kafir pou flat nou la, din Islam pa pou etranz lerla. Se zis rezon ki nou pe tini ferm lor nou Koran e nou Sunna, din Islam, li pe vinn drol. Fatouba lil ghuraba, bonn nouvel a bann etranze, bann gharib, bonn nouvel a bann ki pe tini ferm lor din. Kan nou get nou sitiasion zordi zour, apart problem Palestinn, pena enn zour pase san ki enn mizilman dan lemond, san ki enn mizilman, li pa pe fer fas a lopresion, li pa pe fer fas a bann dominer e bann lezot presion. Kan nou koz krim dan nou din Islam, kan nou koz krim dan listwar, kan nou koz krim, nou koz lopresion, nou koz dominer, premie kiksoz ki vinn dan nou lespri, se Firaoun. Sa se enn zistwar ki nou tou nou kone. Li ti enn gran opreser, li ti pe fer boukou dominer. Firaoun, se lepase, me kouma nou ti dir, listwar li pou repete, e osi rezilta, konsekans osi li pou repete. Din finn koumanse kom enn kiksoz ki drol, e li pou revinn drol. Alor, ki stratezi mintnan zordi dan nou lepok modern ki bann kafir zot finn tire dan listwar pou zot kapav fini din Islam oubien met din Islam dan enn kwin? Ena kat kiksoz. Ena kat kiksoz ki bann kafir finn pran dan listwar pou zot kapav fini Lislam. Premie, se enn lotorite arogan. Dan Moris mem nou trouve bann lotorite ki arogan. Ou tir defo, li dir ou pena defo, kot mo'nn fote? Me la nou pe koz li a nivo internasional, enn lotorite arogan, se enn ki pena pou rann kont, li pa rann kont li. Tou seki li fer, li pa rann kont. E li fer seki li anvi, sa lotorite la, so parol se samem so dernie desizion. Sa premie kiksoz ki zot inn adopte. Vedir, ena enn lotorite arogan. Dan listwar de Firaoun, dan listwar, se Firaoun ki reprezant sa lotorite arogan la. Kan li reve ki enn garson pou pran so plas, li dir touy tou garson, sa enn desizion final. Personn pa kapav dir li nanye. Personn pa kapav dir li, to pe touy zanfan, li pa bon. Sa se so desizion final, apel sa lotorite arogan. Dan nou lepok, sa lotorite arogan la, se bel e bien seki nou apel the West, Lamerik. Parey kouma Firaoun finn gagn traka sa personn ki pou pran so plas la, isi osi, sa siperpwisans ki nou apel Lamerik la finn gagn traka. Li finn per ki, atansion, dan sa bann pei arab ki zot finn al anvayir la, atansion ki ena enn deziem Salahuddin Ayyubi, atansion ki ena enn deziem Muhammad Al-Fatih. Apart rezon petrol, rezon finansie, enn parmi bann rezon ki fer zot finn rant dan Afghanistan, Irak, et cetera, se pou zot koz mordom maximum, zot touye maximum. Mem si mintnan nou dir zot pa finn reisi touy dimoun ki bizin, mem si zot pa finn reisi touy sa ero ki pou leve, inshallah, pli tar la, omwin pou zot, zot kit enn kiksoz, enn pwazon, zot kit lademokrasi, zot kit zot bann ideolozi malprop dan sa pei la, afin ki zenerasion apre, zot devie. Sa lotorite amerikin ki nou pe dir zot, ki nou pe koz konsernan li la, se enn lotorite ki finn fonse kouma bann arogan. Zot pa finn pran kont konbien inosan pou touye, konbien inosan pe mor. Finalman, zot finn bizin sove. Nou tou nou konn listwar, zot finn bizin retir zotmem depi sa bann pei la, zot pa pe achieve bel zafer, exsepte defet e perdi larzan. Faraon ti arogan dan so lotorite, li finn gagn pinision e li finn nwaye. Lotorite faraonik ki prezan zordi, zot osi, zot pou konn enn lafin atros, inshallah. Deziem kiksoz ki komin dan listwar lepase e avek seki pe arive azordi, se bann lalians ipokrit. Bann lalians ipokrit, par exanp, de pei kapav pa pros, zot lennmi. Me zis pou kraz Lislam e pei mizilman, zot tou fer koalision e zot pran enn sel stand. Parey kouma Amerikin e bann Erop. Dan listwar, Faraon ti ena enn alie. So alie ti apel Haman. Haman pa ti lennmi de Faraon. Me dan bann desizion inportan konsernan Mousa alayhis salam, li ti pe side avek Firaoun. Li ti pe side avek Firaoun pou refiz dawa de Mousa. E li finn mem, Firaoun e Haman, zot finn mem apel Mousa enn mazisien e enn manter. Rezilta de Haman e so alie Firaoun, se ki toulede zot finn gagn pinision e zot finn mor nwaye. Bann alie ipokrit dan nou lepok aster, zot osi, zot pou konn mem rezilta. Zis ki nou bizin pran enn ti pasians, inshallah, zot pou pey konsekans de seki zot finn fer lor later de bann mizilman e avek bann mousalman. Trwaziem kiksoz ki bannla servi, se finans. Se finans, nou dir, tou sistem tiranik ki nou ena, ki finn met an plas dan nou lepok, zot bizin enn ed oubien enn sipor depi bann dimoun ris oubien bann leta ris. Dan listwar, ti ena enn lot personn ki ti akote Firaoun, ki ti apel Karoun. Karoun, li ti enn desandan Zwif. Me selman, antan ki enn Zwif, li ti posed boukou rises par proksimite ki li ti ena avek Firaoun. Karoun, Firaoun e Haman, touletrwa ti refiz dawa de Mousa alayhis salam. Ki rezilta de Karoun? Allah Taala finn fer later ouver, answit finn aval Karoun. Parey kouma zordi, nou ena enn sistem tiranik pe debout kont tou pei arab. Personn pa pe kapav fer nanye. Enn leta ki apel li leta Izrael, finn vinn pwisan par tax, par larzan tax de bann Amerikin, e li pe servi sa pwisans la pou fer domine zot. Rezilta, selwi ki pe donn finans, pe finanse, selwi ki pe fer domine, inshallah, li pou kouma Haroun, Karoun e Firaoun. Amin. Katriem kiksoz ki zot servi, se media. Media zordi zour, dan swadizan bann zournalis, et cetera, bann reporter, zot dir nou fer enn travay nob. Hein? Zot tou, sipozeman, zot pe donn nouvel ki pe pase dan lemond, dan landrwa, et cetera. Me vre travay de media, se kre diversion. Se kre diversion e lot kiksoz, se fer lopinion piblik sanze e fer lopinion piblik vinn dapre lazanda ki zot pe anvi. Sa se media so travay. Lot travay de media, se osi ferm lizie lor larealite. Si realite la finn pase lor lekran, la zot pou makiy li enn tigit, zot pou fer li vinn dan fason ki zot anvi. Zot diminie enn tipe linpak de sa nouvel ki finn pase la. Touzour, mintnan, kan nou retourn ver listwar, kan Mousa alayhi salam ti fer fas a bann sorsie de Firaoun, ti ena bann group siporter ki ti vinn get sa konfrontasion la, ki zot finn dir, "La'allana nattabi'u as-sahrata in kanu humul ghalibin", ki petet nou pou swiv sa bann sorsie la si zot gagne. Me ki finn arive, me ki arive si Mousa gagne, la zot res trankil. La zot res trankil, parey kouma media zordi, si Izrael pe pas mizer, tou so kamera, la media so kamera fonksione, 100%, tou sipor pou Izrael. Si Palestinien pe pas mizer, la bann media zot kamera pa tro fonksione. Zot kasiet laverite, media so travay, li kasiet laverite e zot zwe avek bann tit. Zot zwe avek bann tit, kan pou koz larme izraelien, pou dir zot solda. Kan koz larme palestinien, dir zot teroris. Rezilta de bann sorsie mintnan de Firaoun. Rezilta, kan bann sorsie de Firaoun finn trouve ki Mousa alayhi salam finn fer viktwar, laverite finn devwale. Laverite finn devwale dan enn tel nivo ki sa bann sorsie la finn oblize fer sijda, pa'nn kapav siport sa pwa de sa laverite la. Me sa group bann dimoun siporter la, ki zot dir, be nou pou swiv sa bann sorsie la si zot gagne. Sa bann group siporter la, zot pa finn ena reaksion, zot pa finn ena komanter de zot kote, zot finn res trankil parey kouma media. Donk, dernie pwin zordi, inshallah, ki nou kapav pran not, se kan nou finn tann dir kelke semenn oubien kelke zour de sela, ki finn koup elektrisite, provizion, lesans, bann kiksoz esansiel dan Gaza, kone li pa enn nouvo kiksoz sa. O komansman de Lislam, finn ena boykot kan nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti dan Makka, boykot la ti vize a nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e a so tribi, e finn pran zot, finn fer zot al res dan enn vale, vedir zot pa res ansam avek bann lezot Arab. Ti mem ekrir enn trete, enn trete, parey kouma enn kontra, et cetera, ki pa pou sosializ avek zot, ni pou fer biznes avek zot, ni pou marye avek zot, oubien pou ena bann esanz finansie, et cetera, tousala pa pou ena avek zot. Me finn ariv enn moman, finn ariv enn moman kot ti bien dir pou nou Profet sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba ki pa ti ena manze. Pa ti ena manze, finn bizin manz fey. Alor imazinn nou, nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn pli gran profet, pe bizin manz fey pou sirviv. E sa trete ki ti ekrir la ti akrose dan Kaaba. Li ti akrose dan Kaaba, ariv enn moman done, Allah subhanahu wa ta'ala, li inform nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam, apre 3 an, 3 an de boykot, apre 3 an, li inform li ki bann termit finn manz sa papie la. E si pena papie, otomatikman, enn boykot li tonbe. Efektivman, kan bann kafir, zot al verifie, pa ti ena papie, e boykot la finn termine par bann ti solda Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann ti solda la, ti bann ti termit. Pa ti bizin larme, pa ti bizin bom, pa ti bizin solda. Mintnan, bann frer, seki nou bizin konpran, se les bann kafir sote pile. Les zot. Kone ki pou ariv enn moman, haq oubien laverite, li pou fer sirfas e pa pou kapav bare sa. Donk, nou terminn par enn hadith de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki mansione dan Bukhari e Muslim, ki li dir, "Inna Allaha azza wa jalla yumli lil-zalim", ki sertennman Allah Ta'ala, li donn repo oubien li donn enn lese-ale a bann opreser. Nou kapav dir, be kot Allah? Ki li pe fer? Get sa kantite domine la. Allah subhanahu wa ta'ala, so plan sa, pe les zot ale. Pran later, touye, pa enn problem, les zot ale. فإذا أخذه, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou desid pou trape, لم يفلته, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou les zot esape, pa pou les zot esape de konsekans ki zot finn fer. De la nou termine e nou dir, atraver sa kat pwin ki zordi nou finn devlope la, nou finn kone kouma kafir pe servi listwar pou detrir Lislam. Mintnan, les nou servi sa kat pwin la pou nou ena plis klervwayans lor bann kiksoz ki pe arive toutotour de nou, e afin ki laverite li paret devan nou lizie. Sertennman, nou pou kontign pans nou bann frer palestinien, nou bann frer mizilman ki pe pas oubien pe gagn domine depi bann lezot, depi bann koufar. E sertennman, nou bizin kontign fer dwa pou zot. Sertennman, nou bizin kontign anvway nou ed a zot. Me fode pa nou bliye ki osi, kan nou pe konsantre andeor internasional, ki osi dan nou ti Moris, larme kafir finn fini rantre. Nou pa pe trouv solda, nou pa pe trouv tank, nou pa pe trouv bom, me zot pe fini atak nou ideolozi, oubien nou dir li enn atak intelektiel, kot boukou nou bann zanfan, ziska mem nou bann paran pe devie depi Koran e Sunna. Donk nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kas so somey, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou retourn ver so din, ver laglwar ki nou ti ena oparavan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fini tou bann opreser. Amin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.